أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا مشاهدي الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D pẽgda Wẽnnaam soab ning sẽn sõm ne pẽgre. Wẽnnaam pʋʋsg la a tɩlgre a be ne Wẽnnaam tʋm-tʋʋma Mohamad sallallahu alaihi wasallam ne a zak rãmb la a sahabas gilli. Wãnde fãa poore, d ma-biis ninsba sẽn be tõnd gesg zugu, pʋʋsda gilla fãa les laoong ma-biir pʋʋsgo kot tɩlgr la yolsg la albark Wẽnnaam nengẽ n kõt taaba. Wẽna tɩlgdo, wẽna yolsdo, wẽna maand gilla fãa albarka tɩ d kell n le paama taaba tɩ yaa segl sõng sẽn yi Wẽnnaam nengẽ, yaa pʋɩɩr sẽn yi Wẽnnaam nengẽ. Wẽn le pʋɩɩm tɩ d paam taaba sifatu salati nabi sallallahu alaihi wasallam min التكبير إلى التسليم كأنك تراها للشيخ محمد ناصر الدين الألباني المحدث. دل الشيخ الألباني غفنين ان سفر ونام نبي عليه الصلاة والسلام بوزغا هي على حال هي تتو جوغلا لبام تابا كنت ونام تو نافتون نو نبو نيغد هن وما ona yaaf mora la yols mora dalle yãmb tɩ sẽn-sog n looge mora waa ne bõe t'a yaa rãmbã kõbgo sẽn ta bãmb wãna yoobe t'a yaa rãmbã sẽn wa nas biis toɛ-toɛya sẽn ta bãmb b yoobe sẽn yi sahabsã nengẽ wala sẽnna Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Abu Musa al-Ash'ari, aya Abdullah ibn Umar, sẽnna Umar menga la Umuna Aishata. Tɩ fo ya wala sẽn gom sõsg sẽn looge bãngrba yeelame tɩ Ibn Mas'ud tas yaa wã sãn na n ges hadiisã sẽn tũ soay ninsẽ wã yẽ n tar pãng n tɩ yɩɩda Wẽnnaam sakrã poore. Naam, dall kazalika wa sẽnna Umar tas yaa wã yẽ la Imam Malik wẽbg yã tɩ yẽ me la tõnd wʋsgã fãa rʋlska la fo sẽn wa n tɩ me kõbga ning ninga tɩ pʋʋs-rãmbã pʋgã fo tõe n karem wã tõe n karem wã wakat sẽm sẽn taa nuwã tɩ fo tõe n karemd b toɛ-toɛya yel buud ka be Wẽnnaam sakrã loogr poore. Da dũnna mõrã waa ne baabo n na n wilg nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam sallgo, nabiyaamã sallgo la nabiyaamã sallg zĩiga la nabiyaamã salgã sẽn wa ne nas sɩɩga rãmb to-to ya wala t'a yaa wa me sẽn wã kõbg to-to ya n wa ne gom-biis to-to to-to wã nabiyaamã salgã me waa woto tɩ fãa yaa wĩnigr sẽn yi Wẽnnaam nabiyaamã nengẽ sallallahu alaihi wasallam a sẽn wilg bõe sahabsã nabiyaamã sẽn wilg sahabsã pipi ya reng n mange tɩ nabiyaamã salgo a yaa tʋʋmde Wẽnd mengã sẽn lagma yemsã a pʋgẽ. Tʋʋm ka be Wẽnd sẽn na n yemsã tɩ yemsã tʋmd n tɩ Wẽnd tʋmde bɩ tɩ no-loeer yaa tũudum wa pa woto bɩ Wẽnd dalil n pa wa tɩ Wẽnd loeta noor wa ayo wẽ sẽn maan tɩ f tar pʋ-tẽn la yaa Wẽn yɛmd n dat laasre tɩ wudg n kẽ tʋʋmdã pʋga ne fo naoor tog n paam n be tʋʋm ninga naab ning sẽn naana foomã meng sẽn naag foo tʋʋmdã pʋga a yaa yɩllem sẽn bɛdem t'a leb n seglg yembs lisb Wẽnd n na n segla a boola mumin dãmbã yelem nins n kõbsd ne Wẽnd bala mumin dãmbã n tũus nabiyaam yõorã n nong n yɩɩd n mense ned liimõ n ka piti hata wa tɩ nong Wẽnd tʋm-tʋʋmã n yɩɩda menga n yɩɩda ba n yɩɩda biiga n yɩɩd nebã fãa gilli fãa nonglmã ne nabiyaamã sãn ta woto nabiyaamã sẽn dat la fo rɩkd n lʋɩs taoor n yɩɩd ned buud fãa n pa rate ba tɩ wa namsda fo mengã yõore nonglmã me sã yaa sɩda pa tar daar n na n nams fo yõore. Ned sã n nong Wẽnnaam nabiyaamã pa no-goamã wa nabiyaamã nonglmã pa no-goamde a tʋʋmã wã n wilgd fo t'a nonga Wẽnnaam bala nabiyaamã wilgra la a tũus n nongẽ n yɩɩd rẽ yãmb pa ne bɩ kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kɩt tɩ d nong Wẽnnaam nabiyaamã la nabiyaamã salgo a yaa bũmb ning sẽn wilg tɩ fo nonga Wẽnnaam nabiyaamã rẽn ket tɩ Wẽnd bool mumin dãmbã n yet tɩ b sal nabiyaamã la mõrã na n gom salgã ka wã yaa pʋʋsg pʋga tɩ na le kõ vẽenem tɩ y bãnge tɩ bãngdbã tara yõs taaba nabiyaamã salg pʋʋsg pʋga a yaa rʋk yaa zẽng rao sẽn yi pʋʋsgã zẽng raad pʋg bɩ bɩ yaa faril bɩ a yaa tɩle tɩ fo sãn ka sal bɩ pʋʋsgã sãam bɩ yaa sũnna tɩ fo sã n pa sal lis pa tara a yel-sõmdã bala la pʋʋsgã malgame koɛɛ sẽn wa n tɩ malge tɩ be la Imam Ahmad be la Imam Shafi'i la zẽng ka bãmb sẽn yaa sahabse la moem koeese. Wingame t'a yaa wajib n yaa tɩlɛ, yaa wajiba tɩ baab kãngã yaa sẽn wa n na n wilg nabiyaamã salgo ne yaa bõe nabiyaamã wilgr pipi-sɩɩga yaa: "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ahli baytihi wa ala azwajihi wa zurriyatihi, na'am, kama sallaita ala ali Ibrahim innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali baytihi wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama barakta ala Ibrahima innaka hamid, kama barakta ala ali Ibrahima innaka hamidun majid." D kelg yõ sõma: Allahuma salli ala Muhammadin wa ala ahli baytihi aw wa ala ali baytihi wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama sallaita ala ali Ibrahima innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali baytihi wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Yõ me yaa nabiyam salgo hay tɩ f sal salati ibrahimiya tɩ fo wa ne yõ fo wa ne salati ibrahimiya dal yõ yaa nabiyam na wilgi tɩ b tara sall d pʋʋsg pʋgã n na n paase. Wa hadha kana yad'u bihi huwa nafsuhu sallallahu alaihi wasallam. Dal Seel Albani wilgame tɩ nabiyam meng ra yɩɩme n karem yõ nabiyam meng ra yɩɩme n tar yõ wã n kotẽ b meng yĩnga Wẽnnaam pʋʋsg la a tɩlgd be b yĩnga. Sɩɩgã sẽn na n paas yiibu n yi nabiyaamã sallgo kõbgo yaa bõe: "Allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid, Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid." Dal yõ la me yaa nabiyaamã sallg kõbga tɩ sẽn paas yiibu tɩ b yõ me ket yaa salati ibrahimiya nabiyaam da tar n sall d pʋʋsg pʋga sã n tall yõ me pʋʋsg pʋgã n sall sakdame n na n paas kõbg sẽn paas tãabo yaa bõe: "Allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim." Ka yetɩ wa ala ali Ibrahim kelgdame kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim la pʋʋrã yeelame tɩ bõe kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim dal ka yaa woto innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka hamidun majid. Dal yõme yaa kõbgo yi nabiyamã salati ibrahimiya wa kõbgo n na n paas naas n soaba yaa yet: "Allahuma salli ala Muhammadin النبي الأمي، اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد." Dal yã n kelgde ka wẽnd taabe na'am nan paas nuu soaba yaa kõbg ning sẽn wa yetɩ: "Allahuma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika kama sallaita ala ali Ibrahim." Ka yetɩ kama sallaita ala Ibrahim, kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin abdika wa rasulik wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim bɩ wa pa na wã ne innaka hamidun majid tɩ ka woto. N na n paas kõbg sẽn paasd yoobe yaa yetɩ: "Allahuma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka hamidun majid." Dal yõme yaa kõbgo tɩ yẽ n paasd yoobe n na n tɩ paas yopoe soaba: "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin." وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dal Cheikh Albani mi sẽn wa ne yaa sɩɛgo nebiyamã salga sɩɩga rãmb kõbg buud to-toore tɩ wã n tõe n tall n sal pʋʋsg pʋga wãnde n tõe n tall n sal pʋʋsg pʋga tɩ pʋʋsgã pʋgã me salgã zĩig yaa zĩ-bogo yaa tas yaa wa kareng zĩigẽ yĩmba tɩ yaa rẽenem tas yaa wa sakdame tɩ f kareme n na n tɩ baase la yaoolem tas yaa wa me fo sẽn sa tas yaa wa fo salda nebiyaamã woto tɩ fo n wa ne sɩɩga rãmb nins sẽn be ka wã gilli sakdem n nekr sẽn me be tɩ d na n nek taaba bãng tɩ nebiyaam salgo sẽn wa sẽn yaa bãngrbã sẽn wilg hadiisã moeem sẽn wilgi sẽn yi nebiyaam meng noor n ta wilg sahaabsã la woto tɩ yẽ me n tɩ yɩɩda la zĩng beebe tɩ fo la rabiim na minim sã n waoogẽ tɩ fo kos na n kos Wẽnnaam t'a sal nabi wala fo net allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala nabiyina Muhammad a nabiyam sallo wa pa woto bɩ wala fo ne assalatu wassalamu alayka ya rasulallah ma fo net salatullahi wa salamuhu wa barakatuhu wa rahmatuhu ala nabiyina Muhammad pa nabiyam sallo bɩ la yẽ tõe n tall n waa ne pʋʋsg pʋgẽ bɩ la nabiyam sallg wo nabiyam sallg buud fo sẽn sal nabiyam fã pa tara yel-sõmde sẽn t'a yɩɩd sõmdem la fo sẽn yɩ nabiyam meng noor wã sẽn wilga bala bãngdbã yeelame tɩ yaa wahi sahaabg n sok nabiyaamã Wẽnnaam yeelame tɩ d sal fo d na n sall la wãn wãna tɩ tõnd sãn pʋʋsdẽ dal wã wilg tɩ yaa pʋʋsg pʋga tɩ nabiyam zĩnd sɩ sahaabsã meng yeelame nabiyam sĩndame ha tɩ bãmb da bʋʋd n nonglem tɩ ges neda ra pa sok n la pa são rẽ poor tɩ Wẽnnaam nam tɩ mik nabiyam sĩnd n zĩig wã yaa wasi la a gẽegda tɩ Wẽnnaam nam tɩ wasi tɩ wa nabiyam nengẽ nabiyam zĩig n wa roogẽ tɩ kuulu allahuma salli ala Muhammad wa n wilg b salati ibrahimiya wã a kõbga buud toor-toore yõ yaa wahyun min Allah yõ la nabiyam sallg kõbg sẽn t'a yɩɩd sõmdem yãmb pa ne bɩ yõ wã me n tall n sal pʋʋsg pʋga yõ wã me leb n tõe n tall n salle kũum pʋʋsgo na yã wala kũum sẽn degl n na n pʋʋse tɩ ned na n togse tɩ takbira yaa naase pipi yaa alhamdu paas rɩɩbẽ soaba yaa nabiyam salgo bɩ aya tɩ sɩɩga ne fo sẽn wa n mi a sab fãa a tʋlsmã sã n yaa bõe sɩɩgo salati ibrahimiya wala a saba tʋlsmã yel ka be wa bala tɩ nun ka wa kõbg buud toor-toor wa la sã yaa mutlak woto bɩ aya tɩ sɩɩga tɩ yaa wala fo sẽn wa n tɩ rata sab bala fo rɩkd n wãne yaa toogo n kɩt Imam Malik menga mazhaba pʋga wala yaa n karem kutbul malikiya wala arisal la asmawi rãmb la zẽng n pa rẽ bãmb sẽn wa ne kũumã pʋʋsg yel beene wã wilgame tɩ sala nabi wala nabiyamã sallg ning n tõe n sal kũum pʋʋsg pʋga la b yeta a to ka malgde kũum pʋʋsg pʋgã tɩ sãn pa wãnde dal ned sẽn dat fos la a rat vẽenem tõe n lebg n leba Imam Malik mazhaba gaframe tɩ f fasamda woto tõnd wakata paam n taame sõsg n wa tɩ Wẽnnaam sã n sake na lebg n yɛls nabiyamã sallg zugu n kõ yõod ning sẽn be be la neemã ning sẽn be be tɩ d põs taab ne nabiyaam salgo tɩ sẽn põsb taab ne nabiyaamã sallam salga bãmb n yɩɩd pẽnegre ne Wẽnnaam nabiyaamã alkiyom daare bãmb n yɩɩd sugsg paoongo ne nabiyaamã sugsg paoongo alkiyom daare yẽ me bãmb dãmb me dũni malgr n na n leb n t'a yɩ nebã gill fãa Wẽnnaam sakrã poore. Sallallahu wasallam ala nabiyi alkarim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.